Ийэҥ сылаас үүтүн кытта бу тылы ыймахтаабытыҥ, эн билбитиҥ бу тылтан саха буолан айыллыбыккын. Уйбаан Гоголев, Кындыл. Мин тылым, мин тохтор тойугум, мин тылым, мин туойар хомуһум, кэриэһим кэннибэр хааларым, кэхтибэт кэрэкэ тылларым. Былатыан Ойуунускай. Өбүгэттэн кэриэс хаалбыт, өлбөт-сүппэт ийэ тылбыт. Өрүү кинини эн үөрэт, өрөгөйүн өссө үрдэт. Савва Тарас. Былыргы саха тылын, ырыатын бэркэ таптыыбын, умнуллан хаалбатыгар баҕарабын. Анемподист Софронов, Алампа. Олох ханнык да ыар түгэнигэр ийэ тылтан абыралы булуоҥ. Кини баай байҕалыгар тиксэҥҥин, баай дууһаланыаҥ, өлбөт өйдөнүөҥ. Семен Данилов. Саха омук тыла үрүйэ уутун курдук сэргэх, сир симэҕин курдук сиэдэрэй. Аммаччыгыйа. Саха тыла сайдыан баҕарабын, сайдыа диэн эрэнэбин. Ойуунускай. Сахалыы саҥа, саха үөрэҕэ, салаллан сайдан, сандааран таҕыстым. Анемподист Иванович Сафронов, Алампа. Күндү бар дьонум. Иван Михайлович Гоголев Кындыл аатынан Бүлүү улууһун библиотека тэрилтэтин аатыттан бүгүҥҥү үтүө, кэрэ-бэлиэ күнүнэн, Ийэ тыл уонна сурук-бичик күнүнэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Саха дьоно, саха тыла, суруга-бичигэ өрүү баар буоллун.